This fitness hub ba slogan kumna nai e tha tu di mai tilang. Craft your own fitness story twna. If you could train with an athlete or celebrity for a day, who would it be and why? Mister Olympia khou six time lolom pu Chris Bumstead twna ni. Hei pu tei, hei pu thei, timi khan si train swlou de mi. Oh, okay. What's that one song that always gets you to hype up for a workout? So ni, Lu an Animal twna khat nai. Mi tha morning workout or evening? Ai, khang swna ho, evening na nungai de. Pulls up or push up? Ai kanei khou tu, ai kanei nei ta so ni the. Okay. Treadmill or outdoor run? Treadmill. Headphones in or a gym speaker on? Gym tuang speaker on. Okay. Go to cheat meal? Cheat meal ge nai de. Oh, okay. Kumna tha, train alone or with a partner? Partner khou. Worst excuse a client ever give? Palup loumei thuan nai na, twmei hei, si liangmei excuse the. Oh, tau tumei nunc hei ni ratio rau ha ge twna ni kumna san bam the hei luan khou a. Tabui tuang message nang rui salou ni bo tumei nunc.